Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха ССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах бырааһынньыктааҕы эпиири көрө олороҕут. Ол курдук эһиэхэ анаан көрөөччүлэрбитигэр биһиги оонньуу ыытабыт, дьэ ыйытыыбытын биэриэххэ. Общественно-политическай деятель Сида Никифорович Барахов төрөөбүт араспаанньата ким диэний? Дьэ бу ыйытыыга аан бастакынан биһиэхэ WhatsApp нүмерин Аха, дьэ аан бастакы сөптөөх хоруйуппут киһи бэлэх тутуоҕа WhatsApp нүмер ханатабыт 894 279 22 62 нүмергэ эн илдьиккин күндү көрөөччүбүт биһиги күүтэбит. Уонна санатабыт бүгүн киэһэ 6 чаастан Саха телевидениетигэр редактор Георгий Белоусов, режиссер Саймон Сергеев бэлэмнээбит Тыыннаахтан тыыннааххын диэн исидэр ыраахканаммыт документальнай киинэни көтүппэккэ көрүҥ. Буурҕаҕа мускуллан инники киирбит, бухатыыр дууһалаах хаарыан киһибит. Исиидэр Бараахап аатын ааттыаҕыҥ, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕыҥ. Кини кылгас уонна чаҕылхай олоҕун сахатын норуота сайдарын туһугар анаабыта. Оччотооҕу улугуран сыппыт Саха сирин сайдыытыгар автономия эрэ быыһанар суол буоларын эрдэ өйдөөн, ол ыра санаатын булгуруппакка туруорсубут, киирсибит үтүөтэ хаһан да умнуллубат. Исиидэр Бараахап Тыыннаахтан тыыннааххын 2022 сыл муус устар 27 күнэ Саха телевидениетигэр Эрдэ эппиппит курдук, бүгүн политическай сударственный деятеллэр памятниктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Орджоникидзе болуоссаттан биһиги корреспондеммыт Дьулус Иванов холбонор. Дьулус, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн Михаил, Евгения бырааһынньыгынан истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторун күндү ыалдьыттарын, күндү көрөөччүлэрбитин эһигини бу бүгүҥҥү бэлиэ даатанан истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги Орджоникидзе болуоссатыттан быһа эпииргэ холбонобут. Манна сибилигин бу сибэкки чөрбөтүн ууруу үөрүүлээх сиэрэ-туома буола турарын көрөҕүт. Быһа эпииргэ онутан киин куоракка ыраас халлаан, күн чаҕылыччы тыгар. Үгүс киһи бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттар. Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара, итиэннэ норуот дьокутааттара уонна Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев, Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Николаевич Григорьев уонна бу Дьокуускай Дууматын бэрэссэдээтэлэ уонна депутаттар итиэннэ Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Биллэн турар, Биһиги истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Сибилигин бу салайааччыларбыт ууран бүттүлэр. Уонна буллаҕына Дьокуускай олохтоохторо итиэннэ ыалдьыттара угаллар. Билигин буллаҕына биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторуттан эҕэрдэ тылы ылыахпыт. Мин аттыбар Ольга Ивановна бар. Кини биир бастакыннан бу Ойуунускай пааматынньыгар кэлбит Ольга Ивановна үтүө күнүнэн, бырааһынньыгынан эйигин истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Мин эмиэ бүгүн бу үөрүүлээх бырааһынньык буола турар 100 сыл буола биһи республикабыт тэриллибитэ. Онно бу кабарлы манна турар дьоннорбуттан кырдьаҕас көлүөнэ сэрии сылларын оҕолорун ааттарыттан бука барылын ис сүрэхпитин улуу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна биһиги кырдьаҕас көлүөнэ буолар быһыытынан бу республикабыт хайдах сайда турбута, хайдах үчүгэй үчүгэйтэн үчүгэй, кэрэттэн кэрэ үрдүккэ тардыһаммыт үөрэхтээһин бөҕө буоламмыт бу республикабыт бүгүн 100 сылын туоларыгар биһи бэйэбит бу биһи харахпытыгар бу куораппыт бу столицабыт Дьокуускай да хайдах бу билигин наһаа үчүгэй кэрэ куорат Россияҕа биир биллиилээх кэрэ куорат буолла. Ольга Ивановна, Махтал. Сайдыыны эттин, биллэн турар киин куораппытын республикабыт сайдар была. Эн бэйэн хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм ото бу манна кэбээттэн төрүттээхпин диибин 60 жыл буолла кэбээгэ кинит буолан барбытым уонна бу үйэм тухары иистэнэммин аан дойдуга үлэлэрим биллэлэр уонна народ маастара быһыытынан Саха сирин бүтүн Россия правительствотын лауреата Душа России диэн награданы ылбыппыттан киэҥ туттабын уонна үөрэбин уонна эдэр бэйэм иитэн такыйан үөрэтэн тахсан иһэр иистэнньэҥнэргэ бука барыларыгар үтүө доруобуйаны ситиһиилэри баҕарабын. Ольга Ивановна, чоҕуна эне республика хайдаргар эмиэ бэйэн төһүү күүс болкуна эйигин өссө түгэл истиҥник эҕэрдэлиибин сүрэхпиттэн уонна биһигини бу республика бүттүүнэ көрөн турдаҕына өссө төгүл эҕэрдэҕин истэбит. Уонна Өссө төгүл эҕэрдэлээ. Бүгүн улуу бырааһынньык буолла биһиэхэ. Особенно бу мин кырдьаҕас көлүөнэҕэ киистэбин, сэрии сылларын оҕолоро диэн көлүөнэҕэ киистэбин. Бука барыларын эҕэрдэлиибин уонна ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабын. Биһиги куораппыт, биһи республикабыт бу 100 сыла туоларыгар сайдыбытын биһиги бу кырдьаҕас көлүөнэ быһыытынан олох бэйэбит харахпытынан, илэ дууһабытынан, үлэбитинэн барытын билэн кэлэн турабыт бүгүн. Уонна үөрэбит бу 100 куораппыт республикабыт 100 сылын туоларыгар бу кэлэн үөрүү-көтүү наһаа улахан улуу бырааһынньык буола турар бука барыларын эҕэрдэлиибин уонна бары үчүгэй баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Ольга Ивановна, эйиэхэ махтал буолтун. Күн отор киин куораппытыгар наһаа үчүгэй бырааһынньыктааҕы настроение, дьон үөрэр-көтөр, биллэн турар, олус элбэх эдэр ыччат манна кэлбитэ киһини сүргэтин көтөҕөр уонна биллэн турар Саха театрын артыыстара бу Ойуунускай памятнигын тула Россия уонна саха былаахтаах киэргэтэллэр. Сүдэ элбэх суруналыыстар бааллар уонна сахалыы таҥнан кэлбит дьон эмиэ баар. Биһиги быһа эфиргэ баарбыт. Үтүө күнүнэн республика бүттүнэ иин көрөр баҕас бэйэҕин билиһиннэр ким диэҥҥиний? Мин Анастасия диэммин. Манна ырбы два үлэлиибин. Онно бу буоларын курдук сыл аайы маннык кэлэбит. Аха. Анастасия, Аха. Бырааскын очоҕуна. Атын ырбыт Валя өлүүбүн. Ырбыт Валя өлүүбүн. Өрөспүүбүлүкэ бүтүнэ көрөр, баһаалыста эҕэрдэҕин. Оттон бу 100 сыллаах юбилейынан үөрэн тураммын эҕэрдэлиибин. Туох баар Саха сирин дьонун барытын. Онно өссө даҕаны үүнэ-сайда туруоххайын Сахабыт сирэ. Бырааһынньыгынан. Россия махтал. Уонна тобу оҕоҕун кытта дьаҕан сиэнин ду? Оҕом. Аатын ким диэний? Дарина. Карина, Карина баһаалыста эҕэрдэҕин республика бүттүүнэ көрөр. Дарина бырастыгын. Эҕэрдэлээ. Доҕотторгун, чугас дьоҥҥун. Эдьиийгин тиэр, эҕэрдэҕин тиэр. Эдьиий привет, эдьиийдэргэ Ото биллэн турар, наһаа үчүгэй таҥастаах оҕо чахчы даҕаны бу курдук таҥнан симэнэн бу бырааһынньык күн кэлбиккитигэр эһиэхэ сүтүгүл истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна туох баар бары кэрэни, доруобуйаны баҕарабыт тэҥҥэ. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин ойуун бу Ойуунскай пааматынньыгар сибэкки уурутун үөрүүлээх быһыыга-майгыга түмүктэнэн эрэр. Билигин былаана уопсай хаартыскаҕа түһүү саҕаланар. Онон биһиги билигин буллаҕына бу быһа эпиирбитин түмүктүүбүт. Уонна мин тылы биир идэлээхпэр Михаилга уонна Евгенийга биэрэбин. Дьулус иһитинэн махтанабыт, отто аттыбар Евгения турар. От ити курдук оттон дьэ өрө көтөҕүллүүлээхтик билигин республика киин болуоссаттарыгар, онтон республикабыт бары улуустарыгар маннык үөрүүлээх тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон биһиги олуһун диэн үөрэбит. Онон итиннэ быһа холбоону кэмигэр оттон үгүс элбэх билэр дьоммутун кытта көрдүбүт. Бэл диэтэр коллегабыт Евдокия Игнатьевна Избекова эмиэ бу сибэкки дьөрбөтүн ууруу тэрээһинигэр эмиэ кыттыыны сылдьар эбит. Оттон дьэ Былатын Юнскай дойдутугар Тааттаҕа бу улуукан күнү сүүһүнэн киһи күргүөм үөрүүтүнэн уруйдаан, айхаллаан көрүстүлэр. Дьэ бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыаллыы сытар Амма, Уус Алдан, Чурапчы улууһуттан ыалдьыттар эмиэ кэлбиттэр. Дьэ манна биһиги биир идэлээхпит Жанна Бурмистрова сырытта. Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым, эн ньууруҥ үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Диэн Былатыан Ойуунускай хоһуйбут алааһыгар бүгүн дьоллоох дьоро күн. Бу күнү көрдөрбүт, кырдалыгар сүүрдүбүт, илибис тыл туйгуна, имэҥ тыл тойуксута буолбут чулуукан уолун аатыгар ытык алаас бүгүн ис-истэриттэн сырдаабыт, өрө көтөҕүллүбүт дьон күө-дьаа саҥатынан туолла. Алаас эмиэ ахтылҕанын таһааран тырым күнүн күөрэччи көтөхтө. Хас үктэммит киһини уот ааныттан абылыыр сылаас тыыннаах алаас нууралыгар суулаан, өрүкүйбүт бэйэни уоскутан амыратан аргыый алгыыр, бүөмнээн арчылыыр алыптаах. Хуорну моллан эппитини бу дойду хас биирдии хонноҕо быттыга бүтүннүү иччилээх, идимэрдээх, онно кинилэри кытары итир-бутур кэпсэтэн, кинилэртэн күүс-уох ылан, кинилэргэ сүгүрүйэн, махтанан, манна олох атын эйгэҕэ тахсаҕын. Кини ураты күүстээх. Эн киниэхэ хайдах сыһыннаҕын, кинини хайдах өрө тутан, кини онтугата барыта хардалаах. Улуу киһи Ойуунускай. Муҥха дэлбэрийбит алаас дьиҥэр айан суолуттан олох чугас сытар. Ол эрэн кини бүөмчүтүк, кистэнэн сытар алаас буолар. Билигин биһиги сылдьыбыт сыһыары тутуулаах балаҕан дьиэтин 1906 сыллаахха Маппыайабыс учуутал аан бастаан арыйтарбыт оскуола дьиэтэ. Инньэ Ойуунускай маннагы билиитин ылан учуутала кинини чаачар мэйиинэн сүрэхтээн турар. Онтон бу Таатта үрэх намылыйа устар, манна олох сотору таас тирэхтээх саҥа күргэ баар буолуоҕа. Көмүлүөк уот сыралыгар саһарчы буспут алаадьы, айах тутар хамсаныылар, ытык балаҕан кэпсээнэ, бу күн тосхойор дьоллоох дьоһун түгэнэ. Манна эрэ тиһиллэр үйэлээх кэпсээн кэрэтэ, манна өрүү кэтэһэҕин туох эрэ дьикти арыллыаҕын, хара хонтон уоттаныаҕын, сүргэ үөрэн күлүмнүөҕүн. Кырдьык, туспа истиҥ эйгэлээх эбит бу алаас. Манна киирдэххинэ киһи хайдах эрэ холкутуйбут, санааҥ санньыарбыта, саппаҕырбыта уоскуйбут курдук буолар, толкуйдуур өйүҥ-санааҥ өһүллүбүт курдук буолар уонна инники өссө үлэлииргэ кынаттыыр курдук буолар. Алаас Нууралыттан Чөркөөх Килбэйэр киинигэр Ойуунускай хомуһун хоһооно илбистээх тойуга дорҕоон буолан дуораһыйан саҥа буолан сатараан күөх дуолга көҥүлгэ көччүтэ көтүтэр үрдүк үөрүүгэ холбоһобут. Бар дьон сүргэриин көтөҕүллэн сүрэхтиин өрүкүйэн бу улуу күнү уруйдуур чулуу уолун айхаллыыр. Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика бигэргэтиллибитинэн. Үөрэн чөрөйөн туран бу кэлэн турабын. Адьас, адьас үөрэбит. Улуу убайбыт Ойуунускай баар буолан биһи бу автономияламмыт дьоллоохтук олоробут сахала омуктара. Улуу дьоммутугар барҕа махталбытын этэбит. Оо, махтал хааныру киһибэр. Хаамай долгуйан тураммын олох. Кинини үчүгэйдээх ынахтына просто дьоллонобун. Бар дьон кинилэр уоттаах төлөннөөх тылларын, олохтоох өйдөрүн, дьоҥҥо норуокка чугастарын сөбүлээн итэҕэйэн талбыт Таатта сүүс дьокутаата болҕомто киинигэр. Саталаах саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, сааспат, саспат, Саргылыахпыт! Таатталары кытта бу дохсун үөрүүнү Ил Түмэн дьокутааттара ыаллыы сытар Амма, Уус Алдан, Чурапчы улуустарыттан дьоһун ыалдьыттар тэбис-тэҥҥэ өрүкүйэ ис сүрэхтэн үөрэ үллэһиннилэр. Таатта улууһа биир оттон сүрүн сүөгэйэ сүмэтэ буолара өссө төгүл мин көрөн итэҕэйдим, астынным. Уонна оннук баар буоллаҕына инникитин даҕаны оттон хай-хат диэн үүнэ-хайда туруохпут республика куруук иннин диэки баран иһэ диэн бигэ эрэллээхпит. Бу үйэҕэ биирдэ үүнэр сүдү күҥҥэ үөрүүнэн туолбут бар дьон хараҕын далыгар улууспут үлэнэн ситиһиинэн бастыҥнарыгар дохсун ытыс тыаһынан үрдүк наҕараадалары туттардылар. Атаҕым сири билбэт буолуор дылы долгуйдум, соһуйдум уоннаттан үөрдүм. Биир киһи тугу да ситиспэт. Элбэх буоллахха, түмсүүлээх буоллахха оччоҕуна эрэ кэлэр. Онон бүгүҥҥү мин бу килбиэни, килбиэни дьоммор-сэргэбэр аныыбын. Бу сылдьыбыт эрэ дуораччы саҥардыбыт, көрбүт эрэ куттуун-сүрдүүн долгуппут, бүүс-бүтүннүү иэппит-куоппут, үөрэн саҥа аллаппыт үрдүк тэрээһин, кэрэ кэпсээн буолан тэнийэр сэргэх сэһэнин силигин ситэрэн, бар дьон биир долгуҥҥа уйдаран, үөрүү үҥкүүтүн төрүттээтэ, күн үҥкүүтүн эргиттэ. Улуукан күммүтүн Ойуунускай тэтиминэн дирбийэн-дарбыйан, тибийэн-табыйан, долгуйан, оргуйан, сүүһүнэн киһи күргүөм үөрүүтүнэн уруйдаан-айхаллаан көрүстүбүт. Политическай сыылынайдарга үөрэнэн, дьон-норуот сорох өртө хараҕа сырдаан, саҥа олох туһунан ыйдаҥардар буолан барбыта. Ааҕар балаҕаннартан, мөссүөннэртэн, политическай куруһуоктартан саҕыллан ордук ыччат дьон күүстээх ханаламмыта, сайдыылаах толкуйдаммыта. Автономия олохтоммутун кэннэ үөрэх-билии ордук күүскэ сайдыы суолугар турбута. 1922 сыллаахха от ыйын 16 күнүгэр Семен Николаевич Донской иккис үөрэҕирии бастакы народнай хамыһаарынан анаммыта. Бу кэмтэн үөрэхтээһин саҥа систиэмэтэ олохтонон барбыта. Үөрэх бары предметтэригэр анал былааннар торумнаммыттара, программалар оҥоһуллубуттара. Сахабыт тыла анал статустанан, оскуола бары сүһүөхтэригэр үөрэтиллэрэ булгуччулаах буолбута. Онтон нэһилиэнньэ тэрилтэлэргэ сахалыы тылынан сурук суруйара көҥүллэммитэ. 1922 сүүрбүһүс сылларга сахалыы азбука, букубаар уонна хас да сахалыы тылынан кинигэлэр бэчээттэнэн күн сирин көрбүттэрэ. 1923 сыллаахха Новгородов транскрипциятынан Ленинградка кутуллубут шрифт баар буолбута. Бу бэйэтэ эмиэ биир улахан түгэн этэ. Мантан ыла сахабыт тылынан кинигэни бэйэбит бэчээттиир кыахтаммыппыт улахан ситиһии этэ. Бастакы үөрэҕирии наркома Семен Донской салалтатынан политехническэй үөрэхтээһини тыа хаһаайыстыбатын кытта сэргэ тутан үөрэтии быраактыкатын олоххо киллэрбиттэрэ. Оскуолаларга тыа хаһаайыстыбатын түөрүйэтин анаан үөрэтии саҕаламмыта. Онон бу идиэни олоххо киллэриигэ анаан үөрэҕирии наркома тыа хаһаайыстыбатыгар туттуллар инвентарынан оскуолалары хааччыйар буолбута. Ону сэргэ учууталлары, иитээччилэри идэлэрин үрдэтэр куурустар, онтон институт күүстээх үлэҕэ туруммуттара. Кэнэҕэски кэнчээри ыччаппытын үөрэтэр педагогтар ситимнээхтик идэни үрдэтинии ааһар буоланнар, үөрэхтээһин үрдүк ситиһиилэргэ дабайар, билии-көрүү киэҥ аартыга арыллар. Билиҥҥи кэмҥэ араас хайысхалаах оскуолалар, лицейдэр, колледжтар, гимназиялар, институттар уонна университеттар үөрэҕирии уонна наука эйгэтин кэҥэтэллэр, билии-көрүү планетатыгар оҕо-ыччат дириҥэтэн уһуйуллар. Үйэлэр тухары этиллэр эбээт, үөрэх баар, бараммат баай диэн. Чахчы даҕаны, саҥа көрүүлээх аан дойду хайа баҕар муннугар күрэстэһэр кыахтаах, аныгы идэлээх дьоһун дьон иитэн, үөрэтэн таһаарар үөрэхтээһин уонна наука эйгэлэрэ биир ситиминэн кэлимсэ сайдар буоланнар, ыччаппыт билиитэ-көрүүтэ киэҥ, дириҥ, хорутуулаах, кэскиллээх. Үөрэх билим салаатыгар киэн тутта ааттыыр дьоммут аҕыйаҕа суохтар. Олортон биирдэстэрэ РСФСР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев буолар. Я испытал радость быть отцом на редкость хороших детей. Миша, Роза, Даша с самого начала учатся без троек. А главное – душа, стремление. Вот и Мишу провожаем в Новосибирский университет, на физический факультет. Он у нас математик и спортсмен. Хорошо разбирается в радиотехнике. Один его прибор демонстрировался в Москве на выставке. Но все же метался долго. Говорил, хочу стать геологом, жить и работать в природе. Собирался даже сдавать на геофизику. Мы с мамой не вмешивались. Доосо Федосеев диэн суруйааччы ыйыппыта аҕабыттан. Уолуҥ эн туйаххын хатарыа дуо диэбитэ. Аҕам эппиэттээбитэ. Дьэ мин туйахпын хатарарга мин курдук суолааһыахха наада, ону мин өстөөхпөр да баҕарбаппын диэбитэ. Ол аата буоллаҕына мин аҕам туйаҕын хатарар кыаҕым суох. Ол гынан иһин үлэлии хамныы сылдьабын. Үтүөлээх Саха сиригэр үтүөлээх учууталбын, бастакы категориялаах. Уоннаттан эмиэ бар дьоҥҥо барытыгар, особенно оскуола оҕолоругар үчүгэйдик үөрэнэллэригэр, үчүгэй үлэһит буолан тахсалларыгар уонна сахаларын сири туругурарыгар баҕарабын. Эһэм миэхэ курук куруйар этэ. Уонна көрүстэхпитинэ куруук этэр этэ, үөрэн диир этэ. Үөрэх баар, бараммат баай диир этэ. Ол иһин да буолуо, отол оҕо сырыттахпына, ол кыра оҕо сырыттахпына, ол, ол иһин да буолуо хас биэс, биэс үөрэҕи бүтэрдим. Куруук үөрэниҥ, куруук хайда туруҥ, биир миэстэҕэ олордоххутуна киһи хайдыбат. Бу уолум Михаил Андреевич, Михаил Андреевич Алексеев. Вот уолбун Миша диэн ааттаабытым. Эһэм полный тезката буоларын курдук. Ити туһунан кыратык кэпсээтэххэ, аҕам миигин Ньургун диэн ааттаары гыммыт үһү. эбэм эппит, хайа бу хайдах буолаҕын Андрей диэн ааттыаххын, онтон Андрей уолланнаҕына уолун Миша диэн ааттыа, оччоҕуна Михаил Андреевич аҥаттан төрөөн кэлиэ диэн эппит үһү. Онон бу полный тезка олорор. Быйыл алтатын туолар, эһиил оскуолаҕа барыа. Кини хаан да кыһырарын, хаһытыырын мин истибитэҕим. Кабинетыгар киирэрбин өйдүүбүн. Аан арыйабын, ону эһээм буоллаҕына маннык настольный лампалаах сурук бөҕө суруйааччы. Кинини үтүктэммин суруйа сатааччыбын. Конечно, табыллааччы ох, но уонна кыра сылдьаммын санаатахпына, дьиэбит барыта толору кинигэ. Алларааттан үһээҥҥэ дылы полка барыта арааһынай научнай журналлар, наука и жизнь. Мой прадедушка считался почетным гражданином. Я его считаю звездой, ведь он популярный. И он сделал много важного в СССР. Я еще сделал доклад э, про него. Обязательно почитайте. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт Республикатыгар айылҕа уонна суол-иис мэһэйдэрин билиммэккэ, сибээһи чугаһатар сыаллаах цифровизацияны тэтимнээхтик киллэрэбит. Республикабыт IT-систиэмэтигэр Арассыйаҕа 10 топ региоҥҥа киирсэр, онтон Уһук Илиҥҥи региоҥҥа бастакы миэстэҕэ чиэстээхтик сылдьар. 10 сыллааҕыта Цифровизация тутула олох атын этэ. 2024 сылга диэри Саха сирин территориятын 97 бырыһыаныгар оптоволокно тардыллара былааннанар. Сыллата ыччат дьон IT идэтин баһылыылларыгар болҕомто ууруллар. Саха сиринээҕи технопарк иһинэн IT идеялары олоххо киллэрэн, саҥа технологиялары сайыннаран, аан дойду рыногар кимиллээхтик тахсыы тэриллэр. IT-кииннэр Нам, Ньурба, Орто Халыма, Уус Алдан, онтон да атын улуустарга, куораттарга тэриллэн идеяттан коммерческай хамсааһыҥҥа тиийэ үлэлэһэн, аныгы кэм ирдэбилинэн балысханнык сайдар. Аан дойду таһымыгар тахсыбыт бөдөҥ компаниялар креативнай экономиканы сайыннарыыга бастыҥ көрдөрүүлэринэн айар үлэ интеллектуальнай таһым кыаҕын тэҥҥэ тутан интернет ситимин баһылаан үлэ миэстэтин таһаараллар уонна республикабыт экономикатыгар сүҥкэн кылааты киллэрэллэр. Уйаары-кэйээри биллибэт тыйыс айылҕабыт харгыстарын, онуоха суол-иис кытаанаҕын IT-индустрия нөҥүө ситиһэр кыах баарын чуо билэн, үүнэр көлүөнэ куйаар ситимин үөрэҕин баһылаан, үүнүү-сайдыы суолугар эрчимнээхтик, дьоһуннаахтык үктэнэр. Ити курдук инновационнай технологиялар сайдыыларыттан билин кэлин кэмҥэ олус күүскэ диэн хайынна, ону билин хас биирдии киһи бары көрөһүддэр булуохтаахпыт. Онон инник инновация даҕаны хайдан, ото билигин биһиги бу дьэ WhatsApp көмөтүнэн дьэ эппиэттэри туталабыт. Ол курдук биһиги дьэ ааспыт ыйытынньыкка эһигиттэн хоруйдары күүппүппүт. Ол курдук биһиги дьэ биллэр общественнай-политическай деятель Исидор Никифорович Барахов төрөөбүт араспаайынта ким диэн диэҥҥэ биһиэхэ олус элбэх эппиэт бөҕөтө кэллэ. Онтон биһими олуһун диэн үөрдүбүт. Онтон чахчыттан саамай сөптөөх эппиэтэ Иванов диэн. Оттон Иванов диэн биллэн турар бу Исидор Никифорович кэлин кэлин ким аатын ылбытай бу шөбөтө кэллэрэ маны дьэ. Дьэ ким иэтэххэрэ Иванов кэлин эһэтин бараах Уйбаан диэн хос аатын араспаанньатын оҥостубут эбит. Дьэ, ити курдук. Бараах Уйбаанаттан араспаанньа оҥостон кэбиһэн кини Бараахап диэн араспаанньалаах билигин ыаллар бу үөһээ бүлүүттэн тэнийэннэр дьэ эмиэ удьуордар буолаллар. Дьэ биһиги студиябыт ыалдьытын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Уһук Илин регионун сайдыытыгар кылааттаах тэрилтэлэри, көхтөөх общественнай деятеллэри бэлиэтиир «Звезда Дальнего Востока» диэн дьылабыай бириэмийэ туттарыллар. Бу бириэмийэ технологическая инновация диэн номинациятыгар кыайыылаахтара. Дьэ бу Сайберия компания дириэктэрэ бүгүн Афанасий Александрович Аргунов ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн, дьэ уонна бу республикабыт күнүнэн титик истиник эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ буоллун, Афанасий. Оттон дьэ, чахчы бу Сайберия диэн компания сүрүн үлэтин хайысхата туох буоларын көрөөччүгэ билиһиннэриэххэ. Биһиги эрдэбит компьютернай программалары оҥорор медицина хайысхатыгар үлэлиир компьютернай программалары оҥороммут киллэрэбит, олоххо киллэрэбит, быраастарга үлэлэригэр көмө-ама буолар курдук гына үлэлэтэммит, уопсайынан үлэлиибит. Хаха да сиригэр үлэлиибит, атын да регионнарга үлэлиибит, омук да сирдэригэр улахан спрос бар. Онно ол спроһу киллэрэммит, үлэлэтэммит, уопсайынан билигин иһин сайдан бүтэһик икки сыл күүскэ хайдан эрэбит, улаата эбит. Да. Ото биһи билэрбитинэн эһиги билигин бу бу Звезда Дальнего Востока диэн бириэмийэҕэ тиксибит программаҕыт эһиэхэ ити хыспаппаппына ыарыыны эрдэттэ эрэтии диэн этэ дуу? Инник диэн буолар да чапчы көптөхтө. Арычча атыннык үлэлиир. Холобура биһи программабыт барааска диагноз туруорарыгар бырыһыаннарын хоттаан берер көмө курдук буолар. Холобура машина түттэн, компьютер түттэн туспа хоттаан берер барааһы уларытар курдук буолбатах. Именно бараас бэйэтэ диагноз туруорарыгар үчүгэйдик сиһилии үөрэтэн, случайын көрөн сөпкө диагноз туруорарыгар көмөлөһөр именно хоттур программа диэн. Үлэтин чэпчэтэн биэрэр. Үлэтин чэпчэтэн биэрэр. Бириэмэтин. Холобура, биир описаниеға быраас, рентгенолог быраас час аҥарын курдук бириэмэ барыр булааны биһи программабытын холботоҕуна кини уонча мүнүүтүн иһинэн бардын успейдан оҥорон хэп. Ото бу программа билигин хобор олоххо киирэн үлэлии турар дуу? Билигин Хахаригар бар медицинскэй тэрилтэлэргэ үлэлэтэбит. Атын регионнарга, холобура, Карелияҕа интерес баар, атын Тульская областка, Москва, Москва институттарын кытта бииргэ эмиэ сиһилии үлэлэһэбит. Герцен институтун кытта Пирогов национальный медицинский хирургический центр эмиэ кытта бииргэ үлэлэһэбит. Программабытын киллэрэн, онно внедрение көрөн, уопсайынан быраастар хайдах ордук үлэлэрин чэпчэтиннэриэхтэрин хэптиэн курдук отзывтар ылыммыт биһи нар хайыннары үлэлэтэ турабыт программабыт. Точчону биллэ түргэтэн биэрдэҕэ билигин бу хас биирдии быраас пациены көрөр бириэмэтэ. Оннук курдук. Эп, онтон дьэ бу компанияҕа төһө элбэххитий, оннуттан бу бырайыагы кимнээх үлэстилэр? Биһи мин табаарыспын кытта барааһы рентгенолог барааһы кытта Игорь Степанович Савин диэн научный үлэ курдук хаҕалаабыт 2016 сыллаахха хаҕалаан бастаан икки этибит. Хин үлэлэтэн, хамсатан, тугар токуйдан исследование оҥорон, публикация таһаарыммыт оҥорон сүппүт. Онтон билигин хин элбээн, элбээн, элбээн билиҥҥи кэмҥэ 30 киһи отуттан тахха уже киһи Онтон аҥардара быраастар, аҥардара программистар, айтишниктар. Хин үлэлэтэн, хамнатан, рабочий место оҥорон, хамнас төлөөн билигин сайдан иһэбит. Чөйүттэн ити курдук өттөн оннооҕор бэл диэтэр инновационнай технология, IT технологияларга өттөн билигин биһиги бу саха уолаттара бу маннык үлэлээн, хамнаан, сайыннаран өттө ити курдук бэл диэтэр медицина эйгэтигэр, биһи медицина эйгэтигэр диэн саха иһириттэн төрүкү олох илдьэр дьон диэн хуох булаа дии. Эрэл хобут нү көмөлөһөр. Ини хобур ити идеята туохтан кэлбитэ эһиэхэ? Ити опсанан бэйэбит мин холобура поликлиника үлэһит Товарыһым буллана врач рентгенолог. Бэйэм бырааскын. Бэйэм быраас буолтан бэйэм математикпын, программистпын. Холобура хүрбэтин таха программирование опыттаахпын. Программа киллэрэн үлэтэн деген үлэлии сылдьыбытым. Кини буллаана быраас рентгенолог, онно опсуйунан иккиэн олорун ааты толкуйдаатахпыт хайдах хайдах гынан түргэттиэхэ эбий проблемалар бааллар ол проблемалар хайдах түргэнник быһаарыахха эбий диэн толкуйдаан научный үлэ курдук оҥорбуппут. Төһөр дьэ барбыта ити чинчийиги тиин? Иккитинчи хүрбэ сылга диэри ровно. Ол ол кэнниттэн ковид пандемията хаалбыт кэннэ ровно биһи токуйдааммыт программа оҥоруохпутун наада эбит диэн. Ол научный үлэбитин программа оҥорон уже киллэрэн быраастарга уже көмөлөһөн барыахха наада диэн өйбүтүгэр киирбитэ. Онно буллаана манна хаха иһигэр Австриятын профессор кэлэ сылдьыбыта Рейн Мюллер диэн. Ол кини буллаана кэлэн маннык сүбэлээн амалаан биэрэн бу бу өттүнэн барыахтаахыттан бардын көрдөрөн биэрэн биһи булан уопсанан уже кэлин программабытын уже оҥорон внедрядан киллэрэн киирэн барыахпытын наада диэн уже баһаарыммыт. Онно иккитинчи өйбө хыл кэнниттэн ковид пандемията хаҕаламмытын кэнниттэн быдан түргэнник үлэбит барда Онно уже киллэрбиппит. Афанасий, бу программат ордук ханнык ыарыылары буларга эрдэттэн быһаарар кини? Икки өттүнэн барар. Тыҥа ыарыыларыгар ковид вирусная пневмонията, рак легкихтен, иккис ол тыҥа ыарыылартан уонна улаана төбө ыарыыларыгар инсульт, геморрагический ишемический инсульт диэҥҥэ модуллардаахпыт. Ити икки икки направлениенан үчүгдүк углубленно үлэлээн Очо эрдэттэн бу ыарыылары билиэххэ сөп буоллаҕа дии бу программанан холобура диагноз буолбатах хоттан берер хоттан билэр буоллаҕа дии хоттан берер бырааска түргэнник подсказка курдук оҥор оччону быраас түргэнник диагноз туруоругар киниэхэ быдан чэпчэки болор сөп Афанасий бүгүн биһи студияда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонуттан дьэ түмүккэ көрөөччүбүтэр биллэн турар баҕаана Мин биир дойдулаахтарба Саха сирин олохтоохторугун республикабыт сүүс сылын туолбутунан итиитин кистиник эҕэрдэлиэхим баарон. Бу билиҥҥи аныгы үйэҕэ, биирис үйэҕэ биһи норуоппут үктэнэн үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан эдэр ыччаты үчүгэйдик кэм хөп өттүгэр сайдыы өттүгэр киллэрэн биэрэр, көрдөрөн биэрэр быһыытынан баран иһэрбитин олус диэн астынабын. Ол иһин буллаҕына биһи Хахабыт сирэ, Хахабыт норуота инники өттүнэн олох хаһан баҕар хайдылаах буолуо диэн олоччу бука диэн билэбин. Ол иһин булаана биһи иннибитигэр барыта үчүгэй буолуо, барыта сырдык буолуо. Биһи республикабыт норуоппут хайда туруо диэн эрэллээхпин. Сүүс республикабыт сүүс сылын туолбутунан итиитик истинник бары дьоммутун, бар дьоммутун, дьоннорбун, бэйэм да дьоннорбун, аймахтарбын, табаарыстарбын барыларын эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ. Афанасий махтал, кырдьык даҕаны бу IT уонна медицинэ биир салаалар биир салаа буолан бу олохтоохторго, быраастарга даҕаны туһалаах буоллаҕа дии. Онон эйиэхэ махтал, бу кэлэн биһиги студиябытыгар иһитиннэрбиккэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Хотите поменять окна? Все ваши идеи воплотим в реальность. Окна стандарт. Поспешите в магазин женской одежды «Элис», ведь только до конца апреля у нас скидки 20 и 30% на весеннюю коллекцию. Количество ограничено. Ждем вас в торговом центре «Оптимист», пятый этаж. Уважаемые горожане и гости столицы, приглашаем вас принять участие в праздничной демонстрации, посвященной празднику весны и труда и на концертные программы на Комсомольской площади. Да здравствует Первомай! Ура! Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Клиника «Варикоза нет». Первичный прием хирурга-флеболога с УЗИ обеих ног – 1000 рублей. Звоните 319 019. Лес – наше богатство. Берегите лес от пожара. Этот лозунг известен всем. Находясь в лесу, наслаждаясь его красотой, вдыхая его целебный воздух, оберегайте лес от пожара. Лес ждет вашей помощи и заботы. Үгүс үтүөнү үөрү тардан аҕалар уруу ювелирнай хампаанньа. Муус устар 30 күнүгэр Кулаковскай культура киинигэр сонун концерт уонна Ностальжи дискотека культура үтүөлээх үлэһитэ Мария Бурнашова культура туйгуннара Владимир Колтовской, Константин Иванов, Алексей Солдатов уонна да атыттар. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетыгар саха сыра төрүттэммитэ сүүс сылыгар аналлаах бырааһынньыктааҕы эфири быһа эфирга көрө олороҕут. Ол курдук дьэ биһиги ааспыттааҕы ыйытыыбытыгар бу Исидор Никифорович Иванов диэн сөптөөх эппиэти ыыппыт. Көрөөччүбүт аатын эппэккэ хаалбыт эппит. Ол курдук кини Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр олорор Александра Соловьева буолар. Александраҕа эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэ өрүү бу курдук биһиги өнүлбүтүгэр кыттар буолар. Дьонтон билигин кэлэр ыйытыыбытын биэриэххэ Миша ол курдук Ньургун Боотур опера либреттатын ким суруйбутай? Дьэ, аан бастакыннан биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыыппыт көрөөччүбүт эмиэ тон бириис күүтэр. Оннук дьонон Ньургун Боотур опера либреттатын ким суруйбутай, сөптөөх эппиэккитин, хоруйгутун 8 94 279 22 62 диэн нөмергэ ыытаргытын күүтэбит. Уонна биэриибитин салгыбыт ол курдук Саха сирин судаарыстыбаннаһын олохтоспут дьонтон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү Харбалааҕыттан төрүттээх Исидор Никифорович Барахов буолар. Кини төрөөбүт дойдутугар бу бэлиэ күҥҥэ туох тэрээһин ыытылларын Валерия Золотарева иһитиннэрэр. Исидор Барахов төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ кини аатын мэлдьи үрдүктүк туталлар. Харбалаах нэһилиэгэр Исидор Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай түмэлэ үлэлиир. Улуу киһибит үйэлэргэ хааларбыт үлэлэрин манна кичэйэн-хачайан көрөллөр. өйдөтөр санатар ити улахан мэҥэ тутуулар холобура икки улахан итинник нууччалыы тутуулаах дьиэлэр бааллар. Кини олорбут бүтэһигин холобура сүрбэт кыһыллаахха Хэбискэ былааһа бу туохха Үөһээ Бүлүүгэ тэрийэ сылдьарын кэлэн барбыт чайдаан ааспыт ийэтин бүтэһигин көрбүт дьиэтэ буоллаҕа дии холобура. Ол дьиэ турар, билигин да онно ыал олорор уонна аҕатын бу улахан үйэлээх тутуулаах иккилиэтэстээх хастыы да ампаардаах ыскылааттара бааллар. Исидор Барахов бэйэтэ үөрэммит, сүүрбүт-көппүт, оҕо сааһын атаарбыт Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуолата билигин кини аатын сүгэр. Улууска бастыҥ оскуолалар ахсааннарыгар киирсэр. Бэйэтин кэмигэр хаамыы улуччу улуу улуччу өйдөөх образованнай үөрэхтээх киһинэн биллэр. Ол курдук кини Хахалартан бастакы ученый-экономист буолар, диссертациятын барытын хуруйан бэлэмнээбит киһи буолар. Научнай диссертациятын кандидатскайын уонна политика, экономика, тыа хаһаайыстыбатыгар уонна тыл политикатыгар дээх элбэх научнай төрүккэ хуруллубут ыстатыйалардаах. Олоҕуттан эриэккэ сибидиэнньэлэри биһиэхэ Исидор Барахов олоҕун чинчийбит уонна үөрэппит оскуола түмэлин салайааччыта Татьяна Чинохова кэпсээтэ. Чулуу дьонноругар үөрэммит буолан кинилэр өйдөрүн-санааларын иҥэриммит уонна бу норуот эмиэ маннык кыахтаах буолуохтаах диэн санааҕа кэлбит быһыылаах. Исидор Барахов Саха сирин саамай ыарахан кэмигэр норуотун туһугар хорсуннук туруулаһан республиканы тэрийсибитэ, саханы саха дэппитэ. Ураты ыраас санаалаах, сырдык ыралаах улуу киһибит кэскиллээх үлэтэ күн бүгүҥҥэ дылы уһулуччу суолталаах. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Биэрибитин салгыбыт ол курдук үгүс дьон үрдүк үөрэхтээбит, үгүспүт истинник саныыр үөрэхпит кыһатынан Саха государственнай университета буолар. Бу университет 1956 сыллаахха тэриллибитэ уонна үөрэх хаачыстыбатынан үрдүк көрдөрүүлээх буолан 2010 сылга федеральнай статустаммыта. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет билигин инники да күөҥҥэ сылдьар үөрэх кыһата буолар. Туох да туох ситиһиилэрдээх бүгүҥҥү күнү Университеппыт көрсөрүү бу ыйытыыга хоруйу коллегабыт Виктория Попова дьэбилсиэҕэ кини билигин студияны кытта быһа сибээскэ холбонор. Виктория үтүө күнүнэн, республика күнүнэн эйиэхэ тыл биэрэбит. Үтүө күнүнэн Евгения, Михаил уонна киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх, өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан барыгытын итии истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка кэлэн турабыт. Дьоттон бары билэбит Максим Кирович Аммосов Саха Республиката төрүттэнэригэр, сайдарыгар төһүү күүс буолбут дьонтон биирдэстэрэ буолар. Онуоха дьэ бүгүн биһиги кини аатын сүгэр искибиэргэ кэлэн турабыт. Манна мин аттыбар бүгүн ХИФУ ректора, ону тэҥэ устудьуоннар тураллар. Үтүө күнүнэн, Анатолий Николаевич. Дьэ, бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибин. Быйыл дьэ Сахабыт Республиката үбүлүөйдээх сыла, ону тэҥэ Максим Кирович эмиэ үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиибит. Онуоха дьэ быһыаха икки төгүл үөрүүлээх уонна долгутуулаах түгэн буолар. Онуоха дьэ бу иһиги быйыл үбүлүөйдээх сылы туох ситиһиилээх көрсөҕүтүй, ону тэҥэ Сахабыт сирин олохтоохторугар эҕэрдэ диэт. Бастатан туран, бу Сахабыт сирин олохтоохторун бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет Максим Кирович аатын үрдүк түсүгэр университет аатыттан аатынан 100 сылын биһир сылга 100 сылын туолбутунан эҕэрдэлиибин. 100 сылынара түөр это биһиэхэ барыбытыгар инникибитин барыбын түстээбит Сахабыт республиката тэриллибитин бары бэлиэтээри бэлиэтээһиҥҥэ бүгүҥҥү улахан элбэх мероприятие буола турар. Бу 100 сыл иһигэр элбэх уларыйыы бардаҕа дии. Онтон биир уларыйыыта диэн биһиэхэ Сахабыт сиригэр федеральнай университет тэриллиитэ. Ылан көрдөххө, кыргас бириэмэ курдук, онтон ылан көрдөххө, дьон олоҕор ылан көрдөххө, ынырык улахан хабыдыллаах элбэх элбэх күннэр, кэмнэр кэлэн аастылар. Биһиги университеппыт биһи дойдубутугар тас дойдуларга улаханнык биллэр итиилэрдээх билиҥҥи бириэмэни үктээтибит. Биһи өссө бу сылга элбэх өссө мероприятие була, тоҕо диэтэххэ Максим Кирович Аммосовпут 125 сыла өссө аны кыһын буолуоҕа. Инньэ гынаммыт өссө биирдэ туох баар Хакабыт сирин олохтоохторун, туох баар үлэһиттэрбит, үөрэнэр оҕолор уонна выпускниктарбыт аатыттан өссө биирдэ 100 сылбытын туолбуппутунан эҕэрдэлиибин итиисин. Сөп чэ махтал буолуохтун ХИФУ ректорыгар Анатолий Николаевичка билигин салгыы устудьуоннар эҕэрдэлэрин тиэрдээри эмиэ күүтэ, кэтэһэ тураллар. Үтүө күнүнэн бэйэҕин билиһиннэр. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран, сахам дьонун эҕэрдэлиирбин көҥүллээн бырааһынньыгынан. Мин аатым буоллаҕына Петров Николай Николаевич, үһүс курс устудьуона буолабын Института языков и культуры народов Северо-Востока Российской Федерации. Онно мин махтаныам этэ бастатан туран Максим Кирович Аммосовка, Исидар Бараховка, Платон Алексеевич Ойуунскайга, Мин саха буоларбыттан кинилэргэ өрүү махтанабын. Сөп, чэ, олус үчүгэйдик устудьуон оҕо бэйэтин эҕэрдэтин тиэртэ. Онуоха чэ билигин иккис устудьуон эмиэ бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдээри күүтэ, кэтэһэ турар. Үтүө күнүнэн, бэйэҕин билигиннэр. Үтүө күнүнэн, мин аатым Добун Уйбанов диэммин, төрдүс курс устудьуонабын. Ото бу бүтүн хак эһирин бу үөрүүлээх төгүрүк һылынан, сүүс сылынан итиистиҥ сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Тонна дөссө республика күүскэ сайдарын туһугар дөссө күүскэ дьаныһан туран үлэлиэххэйиҥ. Онното бу бүлүгэр эдэр ыччат мустан турар. То мин билэбин, бу Сахабыт сирин инникилэрэ буолуохтара диэн сон турда, онно халыҥ хахха буолуохпут диэн бигэр элбин этэбин. Махтал. Аха. Дьэ, олус үчүгэй биһи бүгүн ХИФУ ректорын Анатолий Николаевич, Николаевич уонна устудьуоннар ааттартан эҕэрдэ тыллары иһиттибит. Онуоха дьэттон чахчы даҕаны кинилэр эппит тыллара барыта туоллун. Уонна оттон өрөспүүбүлүкэбит үүнэ сайда турдун. Уруй айхал! Манан дьэ мин быһа пиири түмүктүүбүн, тылы устудьуйа тириэрдэбин. Евгения, Михаил. Махтал, Виктория дьэти курдук биһиги республикабыт инники кэскилэ, ыччата бу кинилэр санааларын, эҕэрдэлэрин иһиттибит. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын студеннара куруут инники күөҥҥэ, онон кинилэргэ биһиги бу республика күнүнэн итиитик истинник үс сүрэхпиттэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Дьол курдук биэрииби салгыы баран иһэр республика аҕалара Саха сыра төрүттэммитэ 100 сылын уонна Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылынан хас кыайыы, хас үүнүү хардыытын ахсын харахпар күлүмнүүр Максим Аммосов диэн челлендж тэрийдилэр. Бу маны көрүөҕүн. Таптыыр Сахабыт сирэ төрүттэммитэ өрөгөйдөөх 100 сылыгар улуу Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиибит. Киэн туттар, холобур оҥостор, чаҕылхай Максим Кирович Аммосовпыт үтүө аатын үйэтитиэхпит, албан аатын аар-саарга ааттатыахпыт. Күндэлэс киэҥ халлаан ньууругар көр кустук суһумнуу тэнийдэ. Ол кустук суһумун быыһыттан өксөкү куһууран таҕыста. Уол оҕо ат кулун анала, төрөөбүт дойдуга таптала. Ханнык да ыарахан кэмнэргэ киниэхэ сүрэҕин сылааһа. Олоҥхо буулаҕа дуолана кэлэр кэм күөнүгэр күлүмнэ. Алмаастаах сир баайдаах бар дьонун баараҕай сайдыытын уруйдаа. Балыырдаах, бутуурдаах кэмнэргэр хатырык хараххар көстөрө. Күүстээх да ахтылҕан быыһыгар Нам сирэ эн түүлгэр киирэрэ. Эр, модун санааҕын, тулуургун бары да махтайа сөҕөрбүт. Я не буду отрекаться от идей и слов своих. Честным, пламенным Максимом, чтобы жить в сердцах потом. Төлөннөөх чаҕылхай Махсыммыт өркөннөөх өксөкү буолаҥҥын. Киэҥ дойдуҥ киэлиитин одуулаа, Сахабыт сирин айхаллаа! Кини аатын билэрэ Сэбиэт сирэ барыта. Максим сүдү талаанын элбэх дойду сөҕөрө. Максим тахсан тыл этэн, сүбэ-ама биэртэлиир, көрөн-истэн чаҕыллан, өрө күүрэн уруйдуур. Оннук, Киһи санаата алмаастааҕар кытаанах. Оннук, киһи санаата улуустааҕар да үрдүк. Таптаан ааҕыҥ Максимы, уруһуйдаан, ойуулаан, хомпоруунтан хомпоруун, сахам сирин хотойун. Биһи Максим дьонноро, оҕолоро, сиэннэрэ өрө үүнэн иһиэхпит, өрөгөйдүү туруохпут. Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатыгар доруобуйа харыстабылын салаатыгар бастакы пятилетка чэрчитинэн улуустарга уонна нэһилиэктэргэ медицина көмөтүн кэҥэтэр уонна күүһүрдэр күүстээх сорук туруоруллубута. Ону тэҥэ бары нуормаҕа эппиэттиир саҥалыы тииптээх эмтиир дьиэлэри тутуу, идэлээх кадрдары туһулаан бэлэмнээһин уонна доруобуйа харыстабылын салаатын анаан үбүлээһин ситимнээх үлэтэ саҕаламмыта. Холобура, бастаан Дьокуускайга 205 куйкалаах уобаластааҕы балыыһа, 100 куйкалаах туберкулезный санаторий, 15 куйкалаах роддом дьиэтэ, үүт кухнята, дьахтар консультацията, лаборатория, онтон да атын анал эбийиэктэр тутуллубуттара. Тыа иһигэр төрдөн биир араас фельдшерскэй пууннар, балыыһалар үлэҕэ киирбиттэрэ. Үрдүк таһымнаах быраастар, биэлсэрдэр нэһилиэнньэ чөл туруктаах буолуутугар уонна доруобуйа хайысхатыгар сэрэтэр, харыстыыр үлэни ыытыыга үлүскэннээхтик ылсан үлэлээбиттэрэ. Сыыйа сылтан сыл төрүүр оҕо төлкөлөнөн, ийэ-аҕа дьоллоро эбиллэн, дьон-норуот олоҕо тупсан испитэ. 1945 сыллаахха ыам ыйыгар партия обкомун иһинэн доруобуйа харыстабылын отдела тэриллэн үлэ ордук күүһүрбүтэ. Бу сыллартан медицинскэй наука, чуолаан фтизиатрия күүскэ сайдыытыгар олук ууруллубута. Тыа иһириттэн олохтоох кадрдары быраас, биэлсэр үөрэҕэр уһуйуу бастакы хардыылара олохтоммута. Саҥа үйэ саргылаах сарҕахтарын арыйса дьон-сэргэ чөл туруга, оҕо-уруу сааскылыы чаҕылхай мичээрэ, туохтан да күндү баайбыт буолан, доруобуйа харыстабылын ситимигэр аныгылыы тэрил, абыраллаах көрүү-истии, аан дойду уонна Россия таһымыгар эппиэттэһэр баараҕай тутуулаах медицина кииннэрэ, киэҥ салаалаах чааһынай клиникалар бааллар. Маны таһынан, норуот уһун номоҕор ааттара-суоллара сураҕырар, дириҥ ытыктабылга сылдьар талааннаах, айылҕаттан анатыылаах эмчиттэрбит, үрүҥ халааттаах хаанньаларбыт кэрэ кэпсэлгэ сылдьаллар. Биһиги биэриибит салҕанан баран иһэр, ол курдук медицина эйгэтигэр дьэ бүгүн биһиги студияҕа ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол курдук республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа гастроэнтеролог бырааһа Наталья Морозова ыалдьыттыыр. Наталья үтүө күнүнэн бу бүгүн республика күнүнэн тиэтик истиннек эйигин эҕэрдэлиибит. Эһигин эмиэ. Аха, дьэ Наталья, баһаалыста бэйэн тускунан билиһиннэр, дьэ хаһан бу үөрэҕи бүтэрэн, дьэ бу гастроэнтеролог быраас буолаҥҥын үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. 2015 сыллааҕыта ординатура бүтэрбитим. Биһиги СВФУ мединституту. Онно уже бу хетте сыл үлэлиибин, бэйэм специальностьпынан. Бу балыыһаҕа гастроэнтерологпын. Дьэ, оннотон эн бу республикаҕа эдэр специалистэргэ медицина эйгэтэ үлэлиир эдэр специалистэргэ профессия жизнь диэн конкурска кыайан тураҕын дьэ бу туһунан бу Мин эдэр специалисттар республикатааҕы конкурстарыгар кыттыыны ылбытым. Бу конкурсу сыл ахсын Минздрав ата ыытар. Конкурс участниктара бэйэлэрин проекттарын бэлэмнээн баран комиссияҕа кэпсииллэр уонна харыстыыллар. Мин проегым куртах оҕо сырыыларын диагностикалыыр, профилактикалыыр уонна эмтиир киин арыллыытын туһунан буолар. Где-то бу сүрүн сыала-соруга бу проект. Соруга буоллаҕына, сыала-соруга буоллаҕына куртах оҕо сырыыларын ранняя диагностика искен ыарыыларын киэнэ с помощью скрининг программы. Икки скрининг программа бар буолуоҕа, балыга отон бу туох кииммитигэр чуолаан эттэххэ куртах искин ыарыыта уонна суон оһоҕос киэнэ. Маршрутизация. Ити куртах ити ис-үөс ыарыыларын билигин оттон оҕолорго көрдөрүүтэ хайдаҕай? Оҕолорго аҕыйах функциональная диспепсия диэн наһаа оннук диагноз туруорбаппыт. Оҕолорго функциональная эрэ. Үксүн оттон улахан дьоҥҥо көстөр оҕолор дии. Онтон бу бырайыак олоххо киириитэ? Киириитэ күһүн диэки буолара буолуо. Планнанар. Оннук курдук планныыбыт. Отуоттан бу бырайыакка ким бире кимнээҕэр эрэ кими эрэ кытта иһин билэсип буолуохтаах. Көмөлөһөр дьон ол кимнээхтэр. Отон бу проекка дигинэн икки быраас баар буолуохтаах, гастроэнтеролог уонна проктолог икки кабинет баар буолуохтаах. Остальное туох барыта биһиэхэ баар. Инструментальная, лабораторная диагностика барыта баар. Проктолог быраас киириэхтээх, онтон мин баар буолабын. Аан бастаан анкетирование ааһаллар пациеннар, холобура просто ыарыыта суох, жалобата суох киирбит дьоннор буоллахтарына анкетирование ааһаллар, онно биһиэхэ сааһынан биэс онтон тахса саастаах сөп түбэһэр буоллахтарына скрининг программаҕа ыытабыт. Онно ол түмүгүн көрөммүт уже онкологка ыытыахпытын иһин, стационарга, гастроэнтерологическайга, эбэтэр дневной стационарга. Наталья, бу эдэр специалистер, быраастар, бу ханнык программанан эһиги холобура билигин өйүөһүн программата элбэхти бу туһунан оннотон инникитин бу медицинаны кытта ыччат сайдыыта бу медицинаҕа үлэлииргэ ханнык программаларда эдэр быраастары өйүүр эдэр быраастары өйүүр программалар ну вот. Эдэр кыым хуохаттан вот конкурска кыттыбытым эдэр кеннерин, эдэр ыччат кеннере. Бу манна бу конкурс эһиэхэ эмиэ биир хардыыны биэрэр буоллаҕа Биэрэр. Проекпытын иһин биир Онтон эһиги бу аха төһө отделениеҕытыгар төһө элбэххитий эдэр быраастар, оннотон бу Саха сиригэр гастроэнтеролог быраастар төһө элбэхтэрий? Гастроэнтерологтар оттон примерно эдэр кыым хуох отун отут игин буолуо. Сүрбэ биэс отут киһи баара буол. Быраас гастроэнтеролог. Мин бэйэм балыыһабар соҕотохпун. Оҕолору көрөбүн, улахан дьону эмиэ көрөбүн. А так эдэр быраастар элбэхтэр биһиэхэ балыыһабытыгар. Наталья, оттон билигин оттон ис-үөс ыарыылаах дьоҥҥо оттон ордук ити ыарыы туохтан билигин оттон элбиирий улахан дьоҥҥо да уонна туохха улахан болҕомтону ууруохха нааданы холобур хас биирдии киһи? Самый основной режим питания, диета. Самый проблема ол. Киһи барыта сарсыардаттан киэһэҥҥэ тоҕуска дылы үлэлиир, киэһэ тиийэн тоҕус чааска ыбылы аһаан кэбиһэр. Ол кэнниттэн уже гастрит үөскүүр, желчнокаменный ыарыы үөскүүр, араас панкреатит оннук маннык ыарыылар. Онон Наталья дьэ бу бүгүҥҥү биһиги бырааһынньыкпытынан, бу республикабыт күнүнэн көрөөччүлэрбитигэр, бэйэҥ идэлээхтэригэр баҕа санаа Этэбин да? Аха. Барыларбын чугас дьоммун, республикатааҕы олохтоохторун бу бырааһынньыгынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барыларга кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиини, онно өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Наталья махтал, эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Ыҥыргытыгар махтал. Наталья Хирэйдээн оттон биһиги бу медицина эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо эһэргэҕэ эмиэ бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Чахчы даҕаны оттон бу кэлиҥҥи икки сылга бу ковидынан сибээстээн оттон үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар биһиги оттон үгүстүк этэргэр да били күммүт кинилэртэн таххар уонна кинилэринэн киирэр буоллаа дии. Онон үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна оттон бу бырааһынньыгынан эмиэ ититисиник эҕэрдэлиибит. Оннугуттан түбү биһи ыалдьыппыт түһүбэлээбитин курдук наһаа чудук итинник доруобай аспытын көрүнүөхпүтүн наада, доруобай буолуохпутун наада, онуттан чөл буоллахпытына биллэн турар биһиги омукпут кэскиллээх, кэнчээрибит элбиир урууллабыт. Биһи биирбитин салгыахха ол курдук Саха сирин аҕа баһылыга Айсен Николаев ыйааҕынан өрөспүүбүлүкэбитигэр 2022 сыл устата төрөөбүт оҕолорго үйэ оҕолоро диэн 100 000 холкуобайдаах тус сыаллаах хапытаал иҥэриллэр. Дьэ ол курдук Хаҥалас улууһун үс нэһилиэгин ыала хапытаалы туттулар. Олортон биирдэстэрэ Тиит Арыы нэһилиэгин олохтооҕо, элбэх оҕолоох ийэ Августина Федотова буолар дьэ сиһилии кэлэр сюжетка билсиэҕин. Ил Дархан Айсен Николаев Саха СССР үйэлээх үбүлүөйүн бэлиэтиир сылыгар уонна ийэ сыла биллэриллибитинэн, быйыл төрөөбүт оҕолорго 100 000 солкуобайы аныыр хапытаалы олохтоото. Ол курдук бу соторутааҕыта Хаҥалас улууһугар хапытаалы Ой, Уулаах Аан, Тиит Арыы сэлиэнньэлэр ыаллара ылан, үөрүүлэрэ үгүс. Икки ыал ийэтэ бу үбү транспорт ылынарга барыыр баҕалаах. Онтон Тиит Арыы олохтооҕо Августина Федотова дьиэ кэргэнэ 100 000 солкуобайы туһанан, олорор дьиэлэрин уоттарын тупсарарга былаанныыллар. Августина Кырачаана тохсунньу бэһис күнүгэр саҥа үүммүт сылга улууска биир бастакынан күн сирин көрбүтэ. Кыра киһи ыал төрдүс оҕото буолар. Кини икки убайдаах уонна эдьиийдээх. Дети столетие сертификат оннук хаччы көрүллэр, бэриллэр диэн истэн бараммыт тутатына сразу дьиэбитин оҥостобут диэн буолбута. Мэхэ хаҥа дьиэ аата хаҥа дьиэ ымпыга-чымпыга оҥоһулла итэ оҥоһуллубатах элбэх ол иһин. Онтон билигин бу аныгы олох сиэринэн благоустройство диэн быһаарыммыппыт. Онтон үөрэн булла дии. Иһин төһө да буолбутун иһин көмө эдэр ыалларга, элбэх оҕолоох ыалларга диэбит курдук. Ол иһин Ил Дархаммытыгар махталбытын тириэрдэбит. Бу хапытаалы ыал араас сыалга туһаныан сөп. Холобура, оҕо үөрэҕин төлөөһүнүгэр, медицинскэй өҥө төлөбүрэ, дьиэ-уот усулуобуйатын тупсарыытыгар, бэйэ хаһаайыстыбатын сайыннарыытыгар, массыына ылар ылалларыгар уонна ыал Россия иһинэн сынньана баран кэлэллэригэр. Ыаллар бэйэлэрин сыалларын быһаарынан баран, биһиги управлениебытыгар ирдэниллэр докумены биэрэн бу харчынан туһаныахтарын сөп. Хапытаалынан туһанарга анал сайабылыанньа суруйар наадата суох. Бу хапытаалы оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу суругу кытары биэдимистибэ бэйэтэ дьаһайан оҥорор. Маныаха төрөппүттэр иккиэн Арассыыйа олохтоохторо буолуохтаахтар уонна Саха сиригэр регистрациялаах буолаллара ирдэнэр. Өрөспүүбүлүкэбит үйэлээх сылын чэрчитинэн 100 000 солкуобай олохтоох дьоҥҥо сүдү күүс-көмө буолар. Дьэ бу курдук биһиги оттон бу көрөн аһардыбыт сюжекка ол курдук оттон оҕо төрөөһүнэ кэнники кэмҥэ элбээн иһэр. Оннук оттон биһиги хас биирдии оҕо төрүүттэн улуһун дьэн үөрэбит оттон уонна биһигиттэн дьэ билэр дитинэ былааннаат эбит диэтин биһиги саха сиригэр нэһилиэнньэ ахсаан мөлүөҥҥэ тиэрдиэхтээхпит диэн онон ол иһин элбэх оҕолоннохторуна биллэн турар бу Ил Дархан анаабыт хапытаала көмөтө бу биһиги сахабыт ыаллара элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ааты үгэллэригэр көмө буолуоҕа дии. Оттон дьэ биһиги оонньуулаах этибит ол курдук Ньургун Боотур опера либреттотын ким суруйбутай диэҥҥэ сөптөөх хоруйу биһиэхэ аан бастакынан Филипп Филиппович Гуляев Таатта Чөркөөҕүттэн ыытта. Ол курдук сөптөөх эппиэтэ Дмитрий Кононович Сивцев суор номоллоон буолар. Билэрин курдук бу опера хампаһытыдарынан Марк Николаевич Жирков уонна Генрих Ильич Литинскэй буолаллар. Опера 1904 сыллаахха турбут Дьурулуйа Ньургун Боотур испиктээххэ олоҕурар музыкальнай уонна фольклорнай материалын бу операҕанаан олоҥхоһут Устин Гаврильевич Нохсоров биэрбит. Дьэ, бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн үгүс тэрээһиннэр буолуохтара, ону билиһиннэриэххэ, Миша. Дьэ, ол курдук Нам улууһун Остуоба нэһилиэнньэтигэр уонна Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай түмэллэригэр экспозициялары тэрийиэхтэрэ. Владивосток куоракка Приморскайда кыраайы үөрэтэр публичнай библиотека саха литературатын отделын арыйыахтара. Итиннэ бүгүн Национальный библиотека сайтыгар киирэн День республики символ патриотизма диэн ааттаах саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылыгар анаммыт виртуальнай быыстапканы көрүөххүтүн сөп уонна «Моя Якутия. Незыблемая связь времен, традиций и культуры» диэн кинигэ быыстапката бүгүн Национальнай библиотекаҕа хаҕаланна. Путь Эллея геокультурные образы диэн мультимедийнай экспозиция сүрэхтэниитэ Россия Моя история түмэл комплексыгар буола турар. Россия национальнай күндүк таастара Москуба, Дьокуускай 2022 диэн ураты ааттаах Россия сыаннастарын художественнай пуондун көһө быыстапката билигин Национальнай уус-уран ойуулуур дьүһүннүүр түмэл хартыына галереятын саалатыгар аһылынна. Бу туһунан биһиги коллегабыт быһа сибээскэ кэпсээбитэ. Олус үчүгэй быыстапка манна хайаан даҕаны ыам ыйын 16 күнүгэр диэри сылдьаарыҥ. Бүгүн, бүгүн икки чаастан Дьокуускай куоракка Ленин болуоссатыттан Комсомольскай болуоссакка диэри Киров уулуссатынан Саха Республикатын күнүгэр бырааһынньыктааҕы бырааһынньыктааҕы хаамыы буолуоҕа. Ол кэннэ тута Комсомольскай болуоссакка республикатааҕы уопсай оһуохай ыытыллыаҕа. Отто күнүс түөрт чааска өскөтүн эһигиттэн дьэ киинэ көрүөххүтүн баҕаран кэллэххитинэ Лена киинэ театрыгар хайаан даҕаны тиийиҥ. Манна эһиэхэ Пламенный Максим диэн документальнай киинэни көрдөрүөхтэрэ. Киэһэ 5 чаастан Комсомольскай болуоссакка добун оһуохайа ыытыллыаҕа. Оттон өскөтүн эһиги чугас дьоҥҥут, доҕотторгут, билэр дьоҥҥут Санкт-Петербург уонна Москва куораттарыгар олорор буоллахтарына, кинилэргэ эмиэ бу дьиэти хайаан даҕаны тиэрдээриҥ. Ол курдук Санкт-Петербург куоракка олохтоох бириэмэнэн күнүс 12 чааска, ол аата биһи бириэмэбитин киэһэ алтаҕа. Петропавловскай кириэппэһэн Нарышкин бастионунан Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар диэн анаммыт тэрээһини тыллыаҕа, оттон Москваҕа олохтоох бириэмэнэн киэһэ сэттэ чаастан бу Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна саха хампаһыытара Март Николаевич Жирков 130 сылыгар анаммыт Москватааҕы художественнай консерваторияҕа бырааһынньыктааҕы кэнсиэр ыытыллыаҕа. Дьокуускайга киэһэ алта чаастан үүнэр көлүөнэ театрыгар Софрон Данилова от имени народа Саха спектаклин көрдөрүөхтэрэ. Киэһэ сэттэ чаастан Комсомольскай болуоссакка бырааһынньыктааҕы кэнсиэр буолуоҕа. Ол кэннэ киэһэ 9 чаастан эһигини бу болуоссакка бырааһынньыктааҕы фейерверк буолуоҕа. Онон бүгүҥҥү өрөспүүбүлүкэбит өрөгөйдөөх күнүгэр дьиэ кэргэнинэн, доҕотторбутунан бары бииргэ тутуспутунан хайаан даҕаны бу тэрээһиннэргэ сылдьыаҕыҥ. Оттон биһиги саха буоларбытынан киэн туттуохтаахпыт, биһиги сахабыт сирин аататарга дьулуһуохтаахпыт. Онон бүгүҥҥү бу олохтоохторго анаан ыытыллар тэрээһиннэргэ бары үөрэ-көтө кыттыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ ол курдук онтон Сахабыт сиригэр спорт хайысхата буолар. Дьэ киһи чөл доруобай сылдьарыгар спордунан дьарыктаныахтаах. Өбүгэ саҕаттан сахаларга аҥардас климаппыт даҕаны биһигини бу тургутан көрөргө дылы. Уһун уһунньуктаах кыһын, өҥүрүк куйаас сайын, дьыл хайа баҕарар кэмэ олох уһун иһин охсуһуу курдук. Онон да буолуо өбүгэлэрбит физическэй хамсаныыга улахан болҕомтону уураллар. 99 сыл анараа өттүгэр 1923 сыллаахха физкультураҕа уонна спортка Дьокуускайдааҕы сэбиэт тэриллибитэ. Бу сэбиэт 1926 сыллаахха спорт төрүт көрүҥнэрин бигэргэппитэ, онтон лата спортка ситиһиибит үгүс. Бэл диэтэр ыраах Саха сириттэн Олимп үрдүкү чыпчаалыгар үс боотурбут Роман Дмитриев, Павел Пинигин уонна Александр Иванов тахсыбыттара. Спорт сайдыытын туһунан сиһили кэлэр материалга билсиэххэ. Өбүг ойууларынан номоххо киирбит күүстээх, сымса дьонунан аатырыан аатырар. Хапсаҕай, мас тардыһыыта, ат сүүрдүүтэ, өбүгэ үгэс буолбут хамсаныылаах уонна остуол оонньуулара норуоппут кытаанах, иҥиир ситиитин, мындыр өйүн көрдөрөллөр. Ааспыт үйэҕэ спорт араас көрүҥнэригэр күрэхтэһиилэр, спартакиадалар тэриллэн, күүстээх спортсменнар чочуллан тахсан испиттэрэ. Сылтан сыл саҥа ааттар биллэн, үрдүк ситиһиилэр туруоруллан, саҥа чыпчааллар ылыллан иһэллэр. Көҥүл тустууга номох буолбут улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин бастыҥ итиллээччилэрэ Олимпийскай сулустар Роман Дмитриев, Павел Пинигин кыһыл көмүс, Александр Иванов үрүҥ көмүс мэтээллэринэн саха спордун историятын киэргэтэллэр, модун күүстүүллэр. Кинилэр ааспыт алгыстаах суолларынан үүнэр ыччат Олимп паартыгар эрэллээхтик үктэнэр. Куораттарга, улуустарга, нэһилиэктэргэ киэҥ-куоҥ толору тэриллиилээх спорт дыбарыастара, стадионнар, саалалар олохтоохтору физическэй култуура уонна спорт сайдыытыгар кынаттыыллар, элбэх ытыы спортивнай тэрээһиннэргэ үрдүк рекордтар ылыллаллар, саҥа чемпионнар маяктыы чаҕылыйан тахсан үтүө холобур буолаллар. Азия оҕолоро аан дойдутааҕы оонньуулар үрдүк таһымҥа тэриллиэхтэриттэн спорт бары көрүҥэр үлэ көдьүүстээхтик барар, сайдыы саҥа, киэҥ суолунан айанныыр. Спортсмен оҕолор, ыччаттар күннэтэ чөл туруктаах, чэгиэн буолуу олоҕор дьону-сэргэни кыахтаахтык угуйаллар. Сахабыт Республикатыгар спорт араас көрүҥүнэн дьон-сэргэ утумнаахтык дьарыктанар. Ол иһигэр элбэх спорт көрүҥэр аан дойду уонна Россия спордун маастардара иитиллэн, уһаарыллан тахсаллар. Тыһыынчаннан СССР, РСФСР, Россия Федерациятын, Саха Республикатын спордун маастардарын сүүһүнэн үтүөлээх тренердэр дойду уонна Саха сирин чиэһин кыахтаахтык көмүскүүллэригэр уһуйаллар. Спорт төрүт көрүҥнэртэн аан дойдуга тиийэ аатырбыт көрүҥүнэн мас тардыһыы буолар. Бу көрүҥ туһунан аан бастаан Сибиир уонна Уһук Хоту чинчийээччилэрэ өссө 17 үйэҕэ суруйан турардаахтар. 1932 сыллаахха мас рестлинг Саха сиринээҕи спартакиадата 1968 сыллаахха Манчаары оонньууларын уонна 2000 сыллаахха Азия оҕолоро оонньуу программатыгар киирбитэ. Инньэ гынан бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьыттары көрсөбүт. Ол курдук Манчаары Баһылай аатынан Республикатааҕы спорт төрүт көрүҥнэрин киирин директора Геннадий Анатольевич Васильев ыалдьыттыыр итиэннэ мас-рестлиҥҥэ Россия уонна аан дойду чөмпүйүөнэ Наталья Черноградская. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Өрөгөйдөөх күнүнэн эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ. Махтал, эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ барыгытыгар. Ото чахчы даҕаныттан бу өрөспүүбүлүкэбит сайдыытын кытары төһөн биир спорт эйгэтэ иһин тэҥҥэ үктээн баран истэхтэр. Ити билигин материалга да көрөн аһардыбыт. Бу коллегам Женя даҕаны ити кэпсээтэ. Чахчыттан билигин дьэ төрүт көрүнэргэ билигин улахан болҕомто ууруллар. Бу түүрбэ үс сылтан хаалаан. Билин дьахайдаҕа билин төтөрү көрүнэргэ итиһилэрбит. Төн өссө төгүлүтү күннэн убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо кырдьык даҕаны бу күн биһиги Сахабыт сиригэр өрөгөйдөөх күн. Биһиги бүгүн бу республикабыт автономията төрүттэммит 100 сылын бэлиэтиибит. Ону таһынан бары эйгэҕэ барытыгар эмиэ бу 100 сыллаах кэнтэн кэрчик кэмҥэ барыттан дьаарыстаныы, туох ситиһии кэллэ, барытыгар бэрээдэктэнии отчуот курдук буолар булабыт. Онон спорду ылан көрдөххүнэ баарын мен бэлиэтээн аһарбыккыт. 1903 сылтан ити Бу биһиги Сахабыт сиригэр сэбиэт тэриллэн физкультураны физкультураҕа ити сэбиэт тэриллэр онтон ыла бу физкультура хамсааһына тэриллэн холор биһиги эһиги Саха сиригэр бу Саха сиригэр физкультура хамсааһына төрөттүбүтэ сүүс сылын эмиэ биэргэтибит ол иһин эмиэ эһиги ыһылга эмиэ бу олус бу спорт хамсааһыныгар биир эмиэ бэлиэ түгэн буолар онон бу сүүс сыл устата Саха сирин спорда хайдах хайынна туох итиһилээхпитий уонна эмиэ инникитин эмиэ биһиги улахан сыал-сорук туохха уруктаахпытый диэн болҕомто тураллар былайы Ону ылан көрдөххүнэ ити 1974 сыллаахха Платон Ойунскай кини буоллаан ити эмиэ боецик президиумугар эмиэ мунньахтыы бу мунньаҕар эмиэ онно эмиэ этэн турар бу эмиэ спорт көрүннэриттэн эмиэ бу төрүт көрүннэри эмиэ туспа туора тутан эмиэ бу маны төрүт көрүннэрин ыламмыт биһиме дьарыктыаххайын норуокка эһэргэҕэ бу көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаныаххайын эмиэ этэн турар. Онон була ити ол хаҕанаҕа эмиэ спорт комитет председателэ Николай Гусин диэн. Кини буллаҕына эмиэ билэйтэн турар бу кини бэйэтэ кэлии булар хаха иһигэр кини бэйэтэ кэлэн баран бу кырдьык даҕаны бу саха төрүт көрүннэрэ былыргы древнеримскэй спорт көрүннэрин кытта инникитин үйэлэр аастахтарына тэҥҥэ туруоҕа диэн этэн турар. Ол иһин была саха төрүт көрүннэрэ онно эмиэ болҕомто ууруллан бile сыыйа кэччиктэ сайданмадахтары. Ол эрэн оттон биһиги бу төрүт көрүннэбит буолла биһиги өбүгэлэрбититтэн кэлэр ситимэ биһиги өбүгэлэрбит холор бу спорт көрүн быһыытынан буолбакка эрэ кинилэр бу кэнчээри ыччаттара күннэтэ бу көрүннэринэн дьарыктанан эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолалларыгар итиллэр сүрүн онно сытар доруобуйа өттүнэн туруктаах буолалларыгар. Онтон ити нэһилиэнньэни маассабай били дьарыктааһыҥҥа онно били сайдан холобура онтон барар уонна холобура 32 сыллаахха аан бастаан холобура спартакиадаҕа киирэр мас тардыһыыта ол онно бу көрүҥҥэ Гаврил Романович Десяткин кини кыайыылааҕынан буолар ол иһин билигин биһиги бу республикабыт чемпионата кини кэриэһигэр ыытыллар мас тардыһыыга да онтон спорт көрүҥ быһыытынан сайдан баран истэҕин аайы били сайдыылар киирдэхтэринэ быраабылаларга уларыйыы киирэллэр онно эмиэ хас кэрдии кэрдиискэ эмиэ сүҥкэн кылааттаах дьоммут элбэх олор Николай Николаевич Тарскай ылан көрүөххэйин да онтон 1960 сыллаах ити бастакы Манчаары спортига тэриллэн онно эмиэ бу көрүҥ киирэн холорон оттон Афанасий Егорович Алексеевтаах бу кинилэр хамаандалар онно үлэлээннэр үлэни ыыталлар онтон дьэ эмиэ сайдыы баран холобура холор оҕону сылларга 70 сылларга 12 уопсайга эһэгэлээх уопсайга эмиэ бу студеннар эмиэ бэйэлэрэ медик студеннар мас тардыһыннар күрэхтэһэннэр эмиэ итинник мас тардыһыытын били студеннар иккилэртэн саҕалаан сайыннарыы буолар уонна хаамай сүрүннээн бу мас сайдыбыт ыллара 90 сылларга Манна дьэ күргүөмнээхтик дьон норуот бары түмүллэн, бары түнүдүгүп булу оччотооҕу кулууптарга, хааларга, оччолорго били спортивный хаалалар даҕайахтар, ол иһин били кулууптарга буолаллар бат Уонна кулууптарга тоҕуору мунньубут дьон киһи бөҕөтө буолаллар. Оннуттан эмиэ ылан көрдөххүнэ холобура улахан күрэхтиһиилэр Холамас Мэхээни ылан көрүөххүн да күүстээх өдьөөх буоллун ким бу мээ хаҥас кыытылар ити турнир буоллун да ити быычырдаан буоллун холоро да итинник хас биирдии бары көрүҥҥэ барыта хапсаҕайга маска улахан күрэхтэһиилэр бу көрүҥнэри таһаарбыттара уонна тохолору биирдинэн спортсменнар таһаараллар бу көрүҥнэри ылан тоҕуон сылларга оттон биһи холоро оокко бухатыр ылан көрүөххэйин оокко бухатыр кини көрөөрү төһөлөөх дьон кэлбитин билэҕит. Дьоннук буолар этэ. Дьонтон бу кырдьык ыарахан көрүҥэ. Ону бу мас рейсин Арассыыйаны аан дойду чемпионаан Наталья бу хаһаҥыттан дьарыктаммыккын бу мас тардыһыытынан. Мин мас тардыһыы эйгитигэр онтон 2016 сыллаахха кэлбитим. Ол иннинэ бэйэм эмиэ силовой көрүҥнэринэн дьарыктаммытым. Биир кыһыл тохтуһу дьон бараммын ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыт киһидэн модун киниэр кэлэммин онно аныгыс нэдиэлэҕэ саҥа ааттар диэн бу хаҥа таххан эрэр маннык кандидата суох, маастара суох спортсменнарга анаан итинник хылаайы күрэх буолар. Ол онно кыттыын ылбытым. Онно бастакыбын кыттаат даҕаны бу мастардыһыы именно атмосфератын сөбүлээммин. Сөбүлээммин оннук хаалан дьарык 2016 сыллаахтан ол модун киниэр дьарыктанабын. Ото бу көрүҥ хаддара кэрэҥ ардарга ыарахан оҕус көрүҥ буолуо ылаан көрдөххө. Туох оннук дииллэр. Онтон билин кэрэҥэрдэр тутутуна сатаабаттара суох. Көҥүл тусталлар, хоккей оонньуулар, бокса бар, олимпиадаҕа тиийэ дьарыктаналлар. Ону ыараханы көтөҕөр кэрэҥэргэ ыарах. Онтон маннык куһаҕан диэтэххэ сөптөөх дьарыгы тренерин оҥорон биэрдэҕинэ, бэйэн маннык барытын тутуһан бээҕэр хэптээҕи дьарыктаннахха туох да куһаҕана суох. Итин чахчы оннук оттон билигин дьэ республикалартан бу төрүт көрүннэргэ биһиэхэ күрэхтэһиибиттэн манчаары оонньуулар буоллаҕа Онуттан сыллата ахсыныттан биһиги дьэ саамай оттон дьэ күүстээх бөҕөстөрбүтүн быһаарар дыгын оонньуулар ыытыллаллар. Оттолаата Наталья эппитин кутугуттан аныгы кэмҥэ кэрэҥэр сатаабатаҕа суох диир диэн Геннадий оттон баҕар кэрэҥэрдэргэ эмиэ дыгын оонньууларын куту туора күрэхтэһии наада буолуон Оты билин ти төрүт көрүннэр многоборьеҕа билин эмиэ ти саҥа быраабылынан саҥа туун били көрүн быһыытынан эмиэ дьахталлар эмиэ бааллар онно холлор ити былырыыҥҥыттан эмиэ бу дьахталларга киирэн эмиэ саха иһэригэр спорт маастар эмиэ иҥэрэллэр буолбута кэрэҥэрдэргэ Уна дьэ бүгүн бу биһиги республикабыт күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитин олохтоохторугар баҕа санааҕыт эҕэрдэҕит. Онтон эҕэрдэлиэм этэ бу биһиги Бүлүүдээх Сахабыт республикабыт күнүнэн бары чэгиэн чэбдик буолун уонна туох диэхпиний? Биир сомоҕо буолан Сахабыт сирин өссө сайыннара, үөрдэ көтүтэ туруоххайын. Өссө түгүл Сахабыт сирин олохтоохторун бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания нөҥүө көрөөччүлэрбитин барыгытын өссө төгүл бу биһиги республикабыт үбүлүөйдээх күнүнэн барыгытын ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. 100 сыл устата биһиги республикатыгар олус элбэх далааһыннаах үлэ-хамнас ыытыллан история кэрэһитэ буолан хаалла. Онон биһиэхэ эмиэ билигин эмиэ саҥа саҕахтар кэлэллэр. Биһи бары эйгэҕэ барытыгар спорт спорт производство, тыа хаһаайыстыбата барытыгар эмиэ саҥаттан саҥа былааннар ылынаммыт аны 100 сылга иннин хоту эмиэ былааннаахтык саха норуотун туһугар үлэлиэххэйин-хамныаххайын. Эһиэхэ махтанабыт бүгүн студиябытыгар кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккытыгар уонна оттон ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы эпиирбит түмүктэнэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр этии тибиит үөрэ-көтө биир сомоҕо буола сылдьыаҕын. Онно кине диэн тураммыт бу мичил күн түһээн саатаабыт киэҥтэн уор киэҥтэн киэҥ уорҕалаах сир дойду бу кэхтэр диэн тылы сатаабат кэрэммэт кэккэлээх ыччатым барыта эн эбээт мин дойдум. Ньиргиэрдээх бу үрүҥ куораттар киэнтэн киэҥ куйаарар аартыктар бу айар үлэбит этиҥэ бу ыллыыр ырыабыт көмүһэ барыта эн эбээт мин дойдум Саха сирэ. Сахабыт сирэ өрүү үүнэ сайда чэчирии чэлгийэ турдун. Биһиги кытары бииргэ бу көрөөччүбүтүн махтанабыт. Салгыы даҕаны биһиги быһа кэпсэтэбитин көрөөрүҥ, өссө түгү барыгытын өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх күннэ. Үрүҥ күн соҕотох ийэ сир үрдүнэн Ит туран олоххо айыхан дьулуһар Ирбэт тоҥ үрдүгэр өркөн өй өргөйөн Иллэйэ алгыстаах аартыгым да байсан Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Самныбат саргылаах Саҕан сирэ барахсан Саҕан сирэ барахсан Үтүмэн ахсаннаах ууларатын күүс ылан Улукан эбэбит үсүллэр үөстэнэр Үлэни айхаллыр сомоҕо дьонуттан Уйгулах биһикпит уруйа улата Олоххо уостубат тапталы уруйдан Олонхо дойдута чэлгийэ чэчирэ Көмүскэс санаалар бар дьону кыйнаттан Кыталык саасайы бу сиргэ Уруй туску тапталлаах дойду. хаҥыы турдун, аан дойду бары аартыктарыгар албан аатын дуорайдын. Сарбалах артайга угуя сугунур Сулустуу чаҕыллан алмастас күлүмнүү Тутарга, аярга.